Ok, vamos a jugar Robloxito. Primero vamos a cambiarnos el avatar. Perdón por el bug. Vamos a... vamos a ponernos este. Listo. ¿Qué pasó? Voy a jugar. Voy a hacer la segunda parte del juego de la Torre Neón. Voy a hacer la segunda parte. Tucu tucu taca tucu tu ta ta tucu tu ta ta tucu tu ta ta. Ok. Perfecto. Ah, no, me confundí. No, me confundí. Quita. Ay, perdonen un poquito el bug. Es que estoy muy lejitos del internet. A ver, poneme cerca. Ay. Nanca. Ay, nani gasti. Chakomita. Nata. Ayusha. Ay. Ok. Ok, vamos, que el tiempo corre. Vamos a hacer la segunda parte, vamos a entrar. No, ve. Ok, esperen. Ya, ok. Vamos a empezar.
caí. Dios mío. Vamos. Vamos, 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 vamos. Hop, hop, hop. Vamos, lo logré. Vamos. No, no, no. Así no se puede.
Oh my god. Bueno, hasta aquí va a ser el video de hoy. Espero les haya encantado. No se escuchó nada de lo que sucedió, pero espero lo hayan disfrutado muy bien. Y si quieren una tercera parte en el mundo 3, me dicen.